รัฐมนตรีช่วยต่างประเทศสหรัฐประจำเอเชียตะวันออกและแปซิฟิกเคิร์ทแคมเบลมาไทยวันก่อนครับและมาด้วยคำประกาศที่ชัดเจนครับว่าบทบาทสหรัฐในเอเชียนั้นจะยังมีความคึกคักและจะขยายตัวต่อไปมีคำประกาศจากพม่าครับว่ารัฐบาลพม่าจะปล่อยตัวนักโทษ 6,359 คนไม่ได้บอกครับว่าเป็นนักโทษการเมืองกี่คนฉะนั้นต้องมาตรวจรายชื่อกันละที่น่าสนใจอย่างยิ่งก็คือว่าหนังสือพิมพ์ที่พม่าปกตินี่เป็นกระบอกเสียงรัฐบาลแน่นอนเนี่ยออกมาพร้อมกับจดหมายเปิดผนึกเลยครับเมื่อวานนี้ให้รัฐบาลปล่อยนักโทษการเมืองที่ไม่คุกคามต่อเสถียรภาพของรัฐบาลเห็นไหมครับว่าน้ำเสียงนี่เปลี่ยนไปอย่างชนิดที่แม้กระทั่งเคิร์ทแคมเบลเองยังบอกว่า dramatic แปลว่ามีสีสันมีความชัดเจนและน่าตื่นตาตื่นใจเป็นอย่างยิ่งฟังดูครับว่าประเด็นนี้เคิร์ทแคมเบลบอกผมว่ายังไง The foreign minister of Burma must have told you what conditions they need before they can release political prisoners. You must know the time frame and the conditions that they think they need to satisfy before they can do that. Are you ready to meet their requirement? Well, look, I don't want to betray the nature of diplomacy of this kind, but we had a different kind of discussion, to be perfectly honest, in which we laid out clearly our hopes and expectations. I think there is a clear understanding in Naypyidaw of what's necessary. There may be disagreement about who is classified a political prisoner, or we welcome a comprehensive conversation with them about how people are categorized and who we think to be political prisoners. But all told, the dialogue that I had with them over the course of the last couple of months bears no resemblance to the dialogue we had 2 years ago when we first started. It is fundamentally different. So it's a major step forward. The dialogue itself is substantially different. Not only the fact that you met, but the substance as well. Yeah. So I've had dialogue with the North Koreans. I've had difficult discussions with various militaries around Asia. Nothing was as difficult and as unproductive as some of the discussions that we had with our interlocutors from Naypyidaw, and that has changed fundamentally. There is a new desire to engage. I hope very much that it's sincere and that we're able to take our relationship to a new stage. But I have to underscore that we've seen steps like this in the past, only to be disappointed by dramatic reversals. This time you think it's different? Not sure, but I think it's entirely appropriate to hope, but it is also appropriate to be realistic, expect evidence, be careful how you approach, and that's what we're trying to do. What will come first? Releasing of political prisoners or lifting of the sanctions? Well, first of all... Or do they happen at the same time? I would suggest to you that there isn't this sort of linkage in the way that you describe. No. And that any process of easing of our sanctions, it will take a substantial period of time. I think that the government will need to demonstrate a very clear determination to move forward. And I think an appropriate next step will be the release of political prisoners. Yes. เป็นการตอกย้ำนะครับว่าสหรัฐต้องการเห็นข้อแรกเงื่อนไขแรกคือการปล่อยตัวนักโทษการเมืองคำประกาศจากรัฐบาลพม่าเมื่อวานนี้น่าจะไปในทิศทางนี้ครับฉะนั้นผมเชื่อว่ากำลังจะเกิดอะไรขึ้นในพม่าที่เราต้องจับตาดูอย่างใกล้ชิดพรุ่งนี้ครับฟังเคิร์ทแคมเบลรัฐมนตรีช่วยต่างประเทศสหรัฐคนนี้ที่ดูแลเรื่องเอเชียแปซิฟิกว่าข้อขัดแย้งการเผชิญหน้าระหว่างจีนกับหลายประเทศในทะเลจีนใต้ว่าด้วยการอ้างสิทธิ์เหนือหมู่เกาะสเปรดเล่และพาราเซลนั้นเนี่ยสหรัฐมายุ่งเกี่ยวด้วยทำไมมันเกี่ยวอะไรกับสหรัฐซึ่งเป็นคนนอกบ้านอยู่ไกลโน่น
ทำไมจึงมาเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้และเขากับจีนจะมีการเผชิญหน้ากันหรือว่าจะพูดกันรู้เรื่องหรือไม่พรุ่งนี้ตามต่อครับ